Yaratıcılıq bu bizim içki duyğularımıznı, qalbimizniñ alını köstergen bir usuldır. O insanğa quvanç ve zevq-sefa bağışlay. Özümizni ifade etken usullarından biri, bu resim yapuvıdır. Bugün biz boyalarnen resim yapuv tehnikasını ögrenecekmiz. Akvarelnen resim yapmaq, tasviriy sanatta em qolay olmağan, em de populâr bir usuldır. Akvarel boyalar temiz ve yengil boyalar sayılmaqta, çünki olar suvdan yapılıp, zararlı olmağan maddelernen ibarettir. Живопись акварелью, достаточно сложная техника. Вполне можно набить руку, приловчиться писать картины в достаточно свободной форме. Сегодня мы с вами попробуем освоить несколько базовых техник, которые можно использовать в написании своих картин. Qayd etmeli ki, akvarel tehnikası Qıtayda milâttan soñ ekinci asırda, yani kâğıt peyda olğan soñ, inkişaf etkenini bildire. On eki, on üçünci asırlarda kâğıtını Avropada da, hususan İspaniya ve İtaliyada keñ işletmege başladılar. Orta asır miniatürlarında akvarel boyalar şeffaf degil de, biraz aq renkli olğanlar, şeffaf soyları ise tek on beş, on altıncı asırda peyda oldı. Akvarel tehnikasında icat etken zemaneviy ressamlar, klassik akvarel ve fırçıdan ğayrı, daa resimniñ bir de bir qısımnı ayrıca köstermek içün akvarel qarandaş ve mum boylarını işleteler. Akvarel boyalarnen resim yapmaq, eñ qıyın tehnikalarından biridir. Misal içün, suv üstünde resim yapmaqtır, bu tehnikanıñ müim hususiyeti, beklenilmegen neticedir. Atta ressam eseriniñ tüsüni evelden tüşünip alsa da, episi bir quruğance bir qaç kere renkni deñiştire bile. Çızılğan şeylerniñ çevre-çeti de bir-birinen yaldamalı şekilde qarışıp kete. Böyle üslüpte yaratılğan resimni er seyirci özcesine köre ve menimsey. Mına bizde böyle dülber resim çıqtı. Pek faydalı ve meraqlı ders oldı. Men onı ise kerçekten de begendim. Bellesem, siz de men kibi böyle işten zevq alırsıñız.